Àr un ton bras e vez lidet 50 vloaz ar skinwel sañset rannvroel. Pa chom treut-chi plas hor yer er skinwel publik. Un euriad 30 a abadennoù bep sizhun ha ne vez ket mui skignet e Liger-Atlantel abaoe 2002. Skignet da eurioù diwelvoud. Abadennoù da Sul, eur an overenn aveit ar Vretoned. Alors que France 3 Bretagne célèbre en grande pompe 50 ans de soi-disant télévision publique régionale, la diffusion de programmes en breton reste dérisoire. À peine 1h30 par semaine, dont la Loire-Atlantique est privée depuis 2002. Diffusée à des horaires inadaptés, 11h le dimanche, l'heure de la messe. An niver a eurioù skignet n'en deus ket kresket abaoe 1984. Mare Fañch Chetan, da geñveriañ get broioù all en Europa. Kant euriad ur wech ha 60 euskareg hag katalaneg bep sizhun. C'hwec'h euriad ha 30 a kembraeg pe c'hoazh an 40 euriad e gouezeleg aveit 60 000 den e Bro-Skos. Disklêriañ a reomp plas dister ar brezhoneg àr ar c'helenn publik e Breizh hiziv an deiz. Le nombre d'heures diffusées en breton n'a pas évolué depuis le temps de François le Ier, c'est-à-dire 1984. Chiffre à mettre en relation avec les 168 heures hebdomadaires de programmes dont bénéficient les langues basques et catalanes à l'antenne, les 36 heures de gallois, les 40 heures de gaélique pour 60 000 locuteurs en Écosse. Nous dénonçons avec force cette part ridiculement faible de la langue bretonne dans l'audiovisuel public. E Frañs e oa bet krouet e 2006 France 3 Corsica Via Stella get 30 euriad ur korseg skignet ganti bep sizhun. Da lâret eo 23 dre gant ag an amzer. Ha koustañ a ra 80 milion euroioù bep blez aveit tri rann-mell a Korsiz. Memes sammad a argant a vez France 3 Breizh aveit nebeutoc'h a div euriad skignet bemdez. En France, France 3 Corse Via Stella, créée en 2006, diffuse chaque semaine 30 heures de programmes en langue corse, soit 23% du temps d'antenne, pour un budget global de 24 millions d'euros pour 300 000 Corses, soit un budget équivalent à France 3 Bretagne, qui diffuse moins de 2 heures de programmes régionaux par semaine. E Brec'h e vez lamet an abadennoù brezhonek pa n'eus c'hoant renerion France 3. Keleier e brezhoneg an Taol Lagad lamet 'pad ar vakañsoù hag an hañv. Ar c'hrouiñ abadennoù nevez Mouchig-Dall, an hini nemeti evit ar vugale. Paouezet evit ar blead 2012-13. Skarzhet Krakaber en abadenn veur Bali Breizh e brezhoneg e-pad miz C'hwevrer abalamour d'ar c'hoarioù olimpek un arver mantrus eo. En Bretagne, la langue bretonne, elle continue de servir de variable d'ajustement. Le journal d'information en breton, An Taol Lagad, supprimé pendant les vacances et durant l'été, la création de nouvelles émissions de Mouchig-Dal, seule émission en breton pour jeune public, suspendue pour l'année 2012-2013 et à de nombreuses reprises l'annulation pure et simple de l'émission phare Bali Breizh. Ainsi, toutes les émissions dominicales en breton de février 2014 se verront une fois de plus annulées pour cause de Jeux olympiques. Tout un symbole. Ni, strollad Ai'ta, a embann ne reont ket mui anduraet kement-se, trawalc'h a ziforc'hidigezh, tomm eo ar Vretoned doc'h ar brezhoneg, ha fellout a ra dezhe e chomfe bev. N'on ket selennerion a eil rank hag ar brezhoneg n'eo ket un isyezh, dreist-holl pa m'emañ ar Stad é paouez peurgetket ar garta evit ar yezhoù bihanniver sinet e 1999. Da heul sinadur emglev aveit dazont Breizh e miz Kerzu 2013 eo bet asantet ma vefe diorren ar c'hleweled rannvro dalc'het evel tachenn evit ar gwir da arnodañ. Neuze, trawalc'h a gomzoù ha dav eo tremen d'an ober doc'htu. Nous, collectif Ai'ta, ne pouvons plus endurer une telle discrimination. Les Bretons, fortement attachés à leur langue et à son avenir, ne sont pas des téléspectateurs de second rang, et le breton ne peut être une sous-langue à l'heure où la France semble enfin s'apprêter à ratifier la Charte européenne des langues minoritaires signée en 99.